Mog bagiye manúic oñsiyaré laki diyé, 1000 ikká goillé no dódde. Ar 1000 ma manúic ín táite dódde no uttore zargói dé, ínoré oñsi ma teddí belthí gorom ma dé ín manúic ín siñar diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 13 tarík August 2024. Aijja yó onorá montún kissú Arkanor information loiyóre aigiyé, hás gorí furá Ruáingga zati beggúnottún fúni hámaká fúna foribó dé endilla kissú hotá onoráre aijja aññí hoiyúm. Ki hotá aijja onoráttu hámaká fúna foredé hotá héen hoilé, ehón añára Ruáingga maa bóin baf báiyain zinnín Arkanor bútore Mongdu townor mazé asé, kintu kissú añárar family ókkol háñzi giyé gói. Bicí manúic háñzi giyé gói, Moge kéta leigiyói, 600, 700, 800 manúic, 1000 manúic, odin 1000, odin 500, endilla endilla manúic ókkol lizar gói. Toi e manúic ín lizar hoçé, e manúic ín hoçé, e family ttu ekzon ek zagat ek zagat ói giyói, bicí ocántir mazé asé manúic, yíanolla bóli onoráre e manúic ín hoçé asé dé yían sábut dahaibolla hoiyóre aijja video gán gorír. Mor báiyain, zennín 5 tarík baade lóti, e macor, Augustor 5 tarík baade lóti añárar maa bóinaindóre Moge genocide gorí, zulúm gorí gorí, begór gorí félaiyé. Thaime thaime manúic ókkol loi loiyóre ítara ek zagar ek zagar lizar gói. Zendilla niki yar age 2021 or mazé, 19 or mazé, 20 mazé héla militariye Sorfoddi bilor mazé óite ar Mondur uttore Nemre Nga, zena Ngakura asé, Ngakurar mazé óite tará honó kemp bandil, Ruáinggare golai rakíbolla buli hoiyóre. Ere tokriban manúic añçibó dé 2000 yáto 3000 or bútore. Edún manúic tará añçibó, dóro mone goró 600, 700, 800 family añçibó ítara. Tóile etará manúic ókkol zenní ligiyé, iín de asé e Sorfoddi bilor mazé kessú, Ngakurar mazé kessú. Etará lizaiyóre Mog bagi ókkole e Ruáinggare raikké. Zennín añárar maa bóinainde family ókkol tuwai nofor, hás gorí onoráre hoó zadde, onorá héndilla Mogore faro, military faro, ze honíkkiyore faro, hóbor luwa foré héen hoilé, e Sorfoddi bilor mazé zenní kemp baindé héçe, ar e Mondur uttore Nemre Nga zena Ngakura asé, Ngakurar mazé zena kemp baindé héçe. Kessú manúic asé, híntu bútottu information di aiccé, kiyólla buli hoilé mor báiyain tará hóbor hoi nofarer, taráre de asé hálanola tarár hondilla. Tará de asé e family mazé uggúa uggúa decci diyé, uggúa uggúa sula diyé, tará ódde héndilla hom az kom, tará gorí háibar de héndilla gorí taráre Moge diyé, Mogor hána hoilé soil ek boskár dóre dil de, zendilla 7 taríkor mazé, 8 taríkor mazé ligil, hédin lóti soil kessú dil, iín tará hízai hízai faní loi loi duwá hondilla hár. Toi tarár honó zanor safety asé dé endilla noó. Hotór mazé taráre mari félaibo yían isab nái. Baade yó tará zennín manúic héçe legiyé, híin loi tarár zaga yían bóri giyé gói, tará héçe noiya gorí manúic ar lizaibálla nái. Híyanolla bóli zendilla niki giyói de hailla óite aijja foijjonto, Mongdur mazé 1000 asfac zedún fara ókkol asé, fara híinottú manúic ókkol beggún niyalai bile bile gorí félaiye Moge. Toi zodi ki kemp héçe, kemp baindé de híin zodi ki háli tákito bóli manúic ókkol tará loi loi héçe lizaiyóre rakí faittó. Tóile kemp híin zí manúic ligiyé híin loi kemp furai giyói, háitta háitta ói giyói. Yíanolla bóli tará manúic híin héçe abar aró hodún lizai nofarer. E manúic híinore ki goríbo de yían onorá Allar hañsé buzó, duniyaré buzá kessú gorí nofaribá, Allaye ebbe gorí faribó de. Toi onoráre giyói de hailla odde foór gún video edikká eri, age aijja 13 taríkor din ekkán barí gorí uggúa video gorí diyé uggúa báiye. Yían nan onoráre aññí dahái. Fúniso, eçe honó duróttu goijjé dé wá. Manúic ókkol bilor mazé thalai félai dé. Tuñí zodi insán óiye dé, héen Ruáingga noó, Musolman noó, tuñí ezzon insán óile hámaká fet foribó. Endilla dinot dúijja, thík dúijja goromor mazé bilor mazé lamai faijja thíyare ek farar manúic noó. Asfasor manúic beggúnoré thalai raikké dé Moge. Loille zendilla niki 5 taríkor mazé dhoóñr loire maijjíl, tuáñra lorasora goríba, héndilla mari sáf gorí céc gorí diyum hénki. Hénki de yíanolla bóli tará nolorer, beggún bilor mazé asé, onorá só ekkána gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Ogostor 13 taríkka, 1000 ofisottu zendilla Antoilla buli hoó, yíanor ful asé de, yíanor mazé Mog bagiye manúic oñsiyaré laki diyé, 1000 ikká goillé no dódde. Ar cúe zama manúic ín táite de no uttore zargói de, ínoré oñsima teddi belti gorom mazé ín manúic ín siñat de zete hodún manúic sóna. Hodún manúic. Tóile mor báiyain, endilla Ruáingaré bilor mazé, bilor mazé lizaiyóre, héndilla dóñk lagaiyóre, tuáñrar deén niki loijjó en hoilé, tuáñraré zeilla 5 taríkor din dhoóñr loi mariyóre céc gorí félaiyí, héndilla céc gorí félaiyum. Toi itará iín bilor mazé manúic rakóibar mossús ki hítarar? Étarar mossús óilde, iínor óde honókkan zaga héndilla tará tuadde, kemp. Kempor mazé gólai haçi haçi gorí ók, zeéne gólai, ba tará dec loi tará zendilla gorá foré héndilla goríbo. Mani Ruáinga hoóde híine endilla Arkanottú hók nofaibó. Arkanor mazé mani kessú nofaibó ri Ruáingaye. Goór ódde gulam ódde táki nofaribó. Héndilla gorí félaibo Arkanoré. Dahá zadde hálot héndilla mor báiyain. Beci zulúm gorér. Ehón onoráre ekkán dhákottu bidhibi dini zinin dekór, aññí dhákottu bidhibi di. Iín de asé giyó de hailla fóru, héndilla Cuezar asfacór fara, Mondhúr asfacór fara ziín asé, híinottú manúic ókkol niyalai. Óde óde bile bile gorí óiye de, gudár hañçit, bilor hañçit, rastar hañsat, endilla toóñca añára Ruáingar. Añára Ruáinga beci zulúmot. Añárattún honókiyaré bisar dibálla nái. Onorá sosiyal midiyar mazé aiyóre fólana decé bisar goríbo. Añára lekáleki gorí, Save Ruáinga lekí, fólana lekí, dosana lekí, iíne ham nodibó. Ehón añárattú gorá foredde ki? Añára gorídde ki? Ó mor bazi ókkol, mor murubbi ókkol, onorá zodi ki mor bidhibigan soódde óile, ekkaná gorí onorá báfi soó, añár Ruáinga zati ókkol, beci elómdar ókkol, beci bolwar, beci siyasi goróiya asé. Kintu tará zennán báfa forer, zennán ammá siyasi gorá fore, yián ammá asé nogorér. Yián to 2 din age fúnidde, uggúa maincé hoódde, ar uggúa noiya gorí bóle yá tonzim bañdíbo. Hotáre onorá gom gorí amol goijjó. Yá añárattú Ruáinga tonzim, háñtanctho óiye, galali gorí diri, ek dhai, ek dhai galali gorí diri tonzim, mane háñtanctho óiye, yá bóle tonzim aró bañdíbo. Ar uggúa bañdí Ruáingalla ham gorá faibó. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, tonzim kiyólla bana fore de? Tonzim mane ki? Añárattún honó uggúa tonzimó gorá no forer. Añárattú honó tonzimor namó diya no forer. Añára ezzon, añár foriso sobse age, aññí ezzon Ruáinga, tuñí ezzon Ruáinga. Añára beggúne Ruáinga héen hoiyóre jihad gorí. Añárattún ARSA buli hoi, ARSU buli hoi, ARA buli hoi, Islami Mas buli hoi, honó tonzim buli hoi, larái gorá no foribó. Añára Ruáinga buli hoiyóre tonzim gorí, larái gorí. Añárattú hé ekkán asé de. Mumikká zennán bailthá ebbe hom thaim asé, añárattú thaim sáf furai giyé goi. Añárattú dec tará loi félaiyé. Añárattú dec zargói buli hoilé añárar murubbi ókkolé yar age. Aññí hoóidde dec giyói. Añárattú, añárar átottún Arkan dec sáf gorí giyói. Añárattú noiya gorí zodi ki yar dec luwa forer héen hoilé zendilla niki tuáñr thiañ aññí loite dhañthi gorí guli mari luwa foribó, directly héndilla gorí luwa foribó. Yar age political kélaiyóre, lekáleki gorí, duniyaré zanai, siyasi gorí, ICJ ma bisar diyóre, endilla goríbar thaim hárái félaiyé. Iín goríbar thaim accíl de hoóñtte hoilé 2012 r age, iín 2012 baade bisar diya hían búl, híin kessú gorí no faribó. Ziyán mamala ógiyé goi, híyan ammá kessú goríbar nái. Zennán mamala óibar asé, yíanor mazé goríbar asé dé. Eén óile añárattú zennán thaim giyói, yían añára, añárar miras zennán asé, yían hárái félaiyí. Añára Arkan añárattú hárái giyé goi. Tóile yala añára ar political no háribo. Añárattú yala political kélaile ham no dibo. Añárattú gorá foribó dé ki yala? Larái gorá foribó dé. Fottí gór haindíya ekzon, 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 ekzon Bangladecór kempottú óggoi, Arkanottú óggoi. Fottí gór haindíya ekzon 15 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyan ammá zedún manúic asé, híntu fottí góttu ekzon ekzon manúic diya foribó. Zendilla niki añára, aññí yar age uggúa bidiyór mazé onoráre hoilám, añárattú kessú ham Mogóttu cíka forer. Añára Islam dórmo manaiya óileyo, Añárattú kessú ham Mog zennún AA asé, Mog terrorist asé, etarattú kessú ham cíki añárattú gorá forer. Ek lombor, essó luk uwa. Dui lombor, sanda gorá. Tin lombor, manúic luwa. Toi iín hondilla? Iín aññí onoráre buzái di. Ek lombor mazé sanda gorá. Sanda goijjé dé, tottú óiliyo noóiliyo, tui hóram maggói, tui rastat gúm zagói, tottú gór notóggói, tottú matá gona ek macor mazé ekzonottú 100 thiañ, 100 thiañ diya foribó. Tor góror mazé fañs zon tákile 500 thiañ diya foribó, ek macor mazé 10 zon tákile 1000 thiañ diya foribó. Endilla uggúa Mog bagiye háin buail 2009 ottú 10 ot. Héyal ótiya. Baade manúic diya. Fottí góttun ki maiyafua ki morotfua, ekzon manúic diya foribó, zetúnot aññí dhak mari Moge hoóilde, hétunor mazé manúic diya foribó. Toi hétara mainné Moge. Ar essó luk uwa farar mazé ekzon ekzon dhoóñr bana diyíl dé Moge, elekar mazé ekzon. Híte manúicoré endilla kontrol gorí rakkíl, te áitte óile áitte, e manúic neelé héngori neelé. Hétalla aijja eén larái gorédde uddún Mog pablik nomoredde. Añárattú yó taráttun ham kessú cíki loi, cíki gorí añárattú gorá foribó. Añárattú yó fottí gór héndiya ekzon, ekzon, ekzon manúic diya foribó. Fottí zon foti thiañ diya foribó. Beggúnottún ettefak ówa foribó. Añárattú zenín tonzimor nam loi ham gorír, yián ham noóibo. Añárattú Ruáingga hísabe ham gorá foribó, mujahid hísabe, Islam dórmo mani añára musolman hísabe ham gorá foribó. Ze honó ek kada nam loi añára ham gorí, añárattú dec azad gorá foribó. Añárattú ar ó mor bazi ókkol, mor elomdar báiyain ókkol, onorá politikal ham nokélaiyó, politikal ham nodibár. Dekír, eçé bicí báiyain politikal kélaté dé, elomdar ókkol, sosial midiyar mazé neeliré hoór ela. Politikal ham nodibó. Ela larái gorá foribó, larái nogoillé nomaille dec nofaiyúm. Elomdar ókkole hoódde fúnir ela. Sosial midiyar mazé nam nohoiyúm. Onorá añára zetará sosial midiyar mazé hotá hoóir ar fúnir, onorá beggúne tó fúnor, hone hoódde hotá yían. Zendilla niki yar age politikal sára, bisar sára, holom loiré dec loibo hoilde, hétara yala ki hoór? Dec larái nogoillé dec fa néki? Hénkor. Bangladec azad óibar cómot mazé 30 lak manúic cóhid óil. Híin hoór. Tóile añárattú híin báfa foribó. Sóiyi, dec ekkada azad óite fottí gór héndiya manúic mora foribó. Añár ekkada information hísabe onoráre aijja yián. Mani onoráttun dec zodi ke luwa forer héen hoilé noiya gorí dhahañthi gorí dec luwa foribó ela, ya tuáñra hók magi gorí dec loi nofaribá. Duniyaré bisar dógoi, Bormar hókumotoré bisar dógoi, ere bisar dógoi. Hone kiyóre bisar dile ar dec nofaibá. Ya dhahañthi gorí luwa foribó. Ar ekkada hotá hoiyúm de, añárar kissú báiyain de zin station gorér, uzor azar, zoder. Héçe Mog bagir lidar de no Tuime Naing asé, hétar foto asé, hétar fotoré kissú bakkara diye, ar kissúre héddur foto tuli, Save Rohingya. Mukké hoór lekíye diyé. Onorá save goittó haré hoódde? Aññí to kessú buzí nofarí onorár hotá. Onorá save goríbolla haré hoódde? Mog bagir lidar híte ezzon bagi. Híte ke hondilla gorí Ruáingaré save goríbo? Yián onorár matár mazé politikalor mazé aiyé né? Ruáingaré tuáñra de Mog bagiré hoór, save Ruáinga. Tuime Naingoré hoór, Min Aung Hlaingoré hoór, Min Aung Hlainge keéngorí save Ruáinga goríbo? Save Ruáinga ekanot táko héen goilé yó Moge mari mari félaibo. Moge yó hondilla gorí loibó, yián Mogor dec no, yián aijjó, yián aijjó military hókumot, Moge dhahañthi gorér. Tuáñra save Ruáinga kiyólla hoódde? Save Ruáinga zedún báiyain, añár báiyain, Ruáinga báiyain, bái boinain, murubbi ókkol zedún cúd dóri tíya save Ruáinga hoiyóre uzor azor, iín beggún uggúa uggúa loçí loi loiyóre rastat lamo. Arkanot gólo. Añárálla ni Bangladecór kemottún tombúr hé buli añárálla ni gólo. Kiskisa kiskisa ere zo héçe dogói. Onorá bout ham gorí faribá. Hom az hom 100 mili ezzon tó mari faribá. Acá gorídde onorá Ham yiánor uore aibá buli. Sef Ruáingga lekáttu aró lorí átot loonnán bout beci betor, eén buzí aññí. Sef Ruáingga hoibár tó asé noó. Onoráttu tobo zodi ke sef Ruáingga hoi hórat magi tumuni hoó héen goilé, muúmikká dui sair 10 20 bosór, 50 bosór baade zettór mazé dec cánti ói zaibói, noóile militeri kanun boi zaibói de, Mogó ziyán saá dec diyóri, Arkanor mazé yían Arkan preni hoói dibou, baade Arkanor mazé thói nangí hókumot goríbou, thiañ Bormát solibóu, zedin héndilla gorí dibou. Ar noó dekíle Arkanottún Bormár militeri hókumot niyala di, exactly Mogé thói nangé hókumot goríbou. Hédin onorá ICJ r muúntun, duniyar ze decót asó, UNHCR ar UN or muúntu zai zai sef Ruáingga leikkó. Ehón sef Ruáingga lekíbar thaim noó. Añár hotá óilde last hotá eddúr, onoráttu sef Ruáingga lekíle muúmikká 50 bosór baade dec cánti baade lekíba. Ehón sef Ruáingga lekíbar tó noó. Acá gorí de onoráre aijja aññí kessú information di ar kessú hotá aññí buzái faijjí. Añár bidiyó gán eddúror mazé céc goillám. Bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.